Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Lobbu ko sayih inki nagasini daawuk masxasay daawuk ko duttali daawukini sinatil henno. Daawuk tonna anteta git tamasaku tugaxa ittiki umun habba xukumat abba Ismail Cumar Gelle ti Ethiopia tonna diplomasi sucultik faytatan irga kinnikat tongoru. Turki waqta hen daawuk tugaxa ittiki Erdogan kaadu tugaxa ittiki Amerika tonna electronic xaagida tugaxa ittikat tonna furona kinnikat taway eddi abam. Tuh adxi abbuk sutenim daawuk masxasak sute daawuk kadda fakotul tobinno daawuk tonna anteta getintam daawuk cumbolka heddex ininna asakinuku umunu habbay xukumat abba Ismail Cumar Gelle ti Gabriye tonna kaadu ina kinni kaadu tongoru mi yetuh adxi Werkine Gabriye tugaxti kafa xaagiday tolli kobit malakin Ethiopia ka. Ethiopia kafa xaagida malak fuuxat ka kiniyan irga tamakki ilitimeti tanar xalaafiriki umunu habbay xukumat abba Ismail Cumar Gelle li Dokter Abiy Ahmed rubehyan farmo kinni kaadu tabsenimi namma baaru kaadu inki kahnarigina allay ittallu kobit kinile. Umunu habbay xukumat abba legambike tamada finata afa xaagidi tolli kobit malaka Jibuuti kiyan Maxmuud Cali Yuusuf yu kasloyta kaktana fatxiya ya tonna kaadu ina Jibuuti hafake Ethiopia l geytimi yahyana Maxamed Idris Faarax kinni kaadu ina edde geytimaktenimi ye kinni himmaynam baro allaki ittallu kobit wagga haytahtenim kinni firik edde boshitenim. Tuhuko gamadalla Ethiopia kafa xaagidayi ittallu kobit malaka Gabriye, Werkine Gabriye kinni kaadu ina yabtimi ye Werkine Gabriye tamakkil kaadu abihyan yabala Jibuuti tugaxa ittiki namma hayto baaru i asakatonna elle geytima animi ye Ethiopia ka yetuh namma baaru allay ittalluk abit lehtana baaru. Kinni hiyye tonna namma baaru allay ittalluk abit tobukinu elle lehtan arxala taway dogo marite tonna kaadu tu tobukinu argi waya ya allaki ittalluk abit namma baaru elle tan argi waya hayti i. Tanna tanim tonna ugusse, dibloku ugusse der dawalay kinni himmay namma baaru fanatini hen calli tuhuk yukume raagi hiyye tanna tan umeniti abte tanimihi madarrota yanam kinni kaadu iyemi asa kaadu Jibuuti l geytima ka geytimama to allaki ittallu kobiti yani biso haynuyu mecway gufa to harxi kaadu ne tasgalehtan fayda di namma baaru kinukuy Maxmuud yo afa xaagida malaka heni kaadu tonno kitasi heni kaadu gufa ka suge gufe kinni kaadu iyemi tahim kaadu wisaran namma rasuku fanata luksiyen hin allaki ittallu kobiti xuxa xulusududdam hinnay xuli kaadu tonna mahayn iyanam kinni kaadu ina iyemi asaku tugaxa itte kaadu to umani abbe yammari asaku ina xabshi kinni kaadu elle geytimanmat yabem. Afa xaagiday tollu kobit malak Maxmuud Cali Yuusuf kinni kaadu tokki daago senimi Maxmuud Cali Yuusuf kaadu tonna asaku tonna diplomasi sacala Ethiopia kellimete macalli tani elletimete kele tokkel maxat yabeniye tokkel adda fukutni lebehyan arxala. Numma wisaranaha Ethiopia ke Jibuuti allay ittalluk abitle firiki Werkine Gabriyuku gadda gaxsayi. Afa xaagida ittalluk abit malaka taway kaadu maxa tu ellete umane tekke teti kinni himmay tuhuhu wadir maraxu nirasu kaadu tonna yemetehi namma baaru magufa dodi itta tasgalle leh kinni kaadu ina yemi asa kaadu usuk takkellimete hena arxala Dokter Abiy kaadu rubehyan farmo bahe tokkeli namma baaru allaki ittalluk abiti kulus basi sanimi faylem kinni kaadu Dokter Abiy rubemi kinni himmeya say xaagid wagga haytahtanimit kaadu boshitne dogo maray kaadu tonna tan lokloku abi kinimiya namma baaru tok tok millekal taha kaadu ina matamay Jibuuti wisarana Ethiopia ma dur xaagida bisohtit kittu tatxege Ethiopia kaadu tugax ittiki dadar xaagidi waadolu Jibuuti tatxege kin iyem iya keni tonna kaadu ina Jibuuti wisaranaha meaminanay Jibuuti confiance molon alxuku Ethiopia alat kal ya tekenimiya toh kaadu tanit yahinnay ane wayni daagu kala asaku kinni tahta bullemi namma baaru fanatini yan allaki ittalluk abiti bisohana kulsa basi sanama yanam kinni kaadu tamakkele Maxmuud iyem. Udi residagu yu tonna kaadu ina tawaya Banque Mondiale edda ka tonna tebele tan dagulu taban takke tan Afrika baruraka Dadal cagida tekkeh tan gide kinne kaadu edde yaabeenim iyye Jibuutih tugac itekto taman takkeh tan baacodak fare hayto foco kinne kaadu edde temmetim iyye Gaana baxarayca tuffayya sidoc iyyo tonnah kaadu Itoppiya baxarayca tuffayya nammay kinne kaadu ina lem iyye Côte d'Ivoire tugac tek malcinica tuffayya nammeayya Jibuuti tonnah malcin massah kinne kaadu madurra dolo faya tutet kittemi. Toklakat Senegalayya, Tanzaniya, hinna kaadu Sierra Leone iyyo tonnah Benayya, Burkina Faso iyyo Rwanda kinne kaadu temmetem. To hinki dadalayya maddur cagida waadulu rakibo disnu cagida tekkeki maggomul tonnah kaadu Jibuuti illacbo sonotah tugaca iteki abtih tan taama mece foco kinne kaadu tokkeltet edde teye. Ucih rasidagu iyyo rasidagu caalam caaw kaadu kinnuku taway kaadu ina maali rasulu waraaktetni cagida elle tanih tan arxala. Dillet Maxammed Dilleta kaadu foocatkak yanih yan ergayya kaadu ina maali kinni baxarak wadirtaalsak kaadu tokkel geytimaana tokkel waraaktetni cagida gurra tekkek. Tokkal maggo waadulu tu elle abaanah in gurrudde kinne kaadu ina cubbuceenim iyye. Tamakki fan kaadu tonnah haashitti foocati enwi ehan Dilleta tugaca itekinki kaana argennah duma Itoppiyal awlaytu kinne kaadu ekka sugemi sarra kaadu ina diplomaasi sacalayya kinni himmay tamannaha dublako ke tolle tanih tan baacodak sifa cagida waadulu naharsittu kinne kaadu kah geytimamayya Liibiya tekke Qaddaafi kilakat gede tokkal maali kaadu tugaca iteki taway malcinal sihaddat affare da kinne kaadu ina usu gufemi iyye. To rasul kaadu tonnah nammayto adda kinni waraaktetni cagida wagga haytah tanin kaadu kah yufu kuneenim. Caafiyat waktah yan daagul tabba inneke rujiyolugu iyyo minini biyaki cagida wagga haytah tanim baysoonuh abaanah yanin cawaalke taamomi kaadu taway mecekki toofem kinni edde abaanam. Minini biyakitti wagga haytah tanim loye ceeko balbalah daxtaral kinne kaadu taway cunco urru kaadu tokkel daaliseenim iyye boolul laxtam kaadu ina dumaktu addah ittam kinne kaadu ina warseenim tamakkel daagoseenih yanin dakaatir sacultiyye tokkel kaadu ina ceflihi inoonti tabanah yanin geysiske caddabaka urru ceflih irolah bahanam fadinta. Wadeenih himma yalli gubala urru burarray urru eco haysa yaanama. Inaka urru eco haysa. To gammadalla dokterah tanna timirru kinne kaadu daagoseenim iyye, timirru tugaca iteki tamannah tanim woysarranaha minini biyakitte urru biyakta urru kadda tukkalale rabah beytam le. Nummah woysarranaha sifa gunnusaanam fadinta, sabab abtaanam fadinta, tokkeli koonal saakadda leh yan urrutte ceflihi tama biyakitte kaadu edde raddamay, to urru tugaca itek to kaadu ina aftabu kah abaanam fadinta, iroy barsaluku woysarranaha minini wagga haytah tanimil caana keeni caanam fadinta, to urrutte tugaca iteki rabboh gedeenik hinna akka baaco beeniki, cawabbi daalitek caafiyat waadulu kadda fodot keeni radda to gida kaadu caafiyat wazaaratta kin taysiddigemi, caafiyat wazaaratta hal taamtah yammara kinnuku ceflih woysarranaha, tuh abluwayti cabbihisaya urruhu irolle faddimitah taninnala urruh irolah baha yanam kinni kin edde farrintem. Daxel waktah yan daagul tabenno daxel rakaka fay cundanettay espor wazaarattak okkol kaadu geyaka ONG Wami edda kinni amo gida kaadu tokkeli yooboki guubat ractah tanna arooca kaadu ina beytem iyye, af aneh abba haysaya diggaluk ONG Wami kinni kaadu tamahim beytem. ONG Wami tugaca iteki bubbuktaya luliye, tonnah kaadu ina dabtawaya ceekayto iniki ina mahaytoyo, cabsu kinni beenim. Boolestah yammara kullu daagak soltah tanihi, ken catoh kullu cadi aytile kulli ke maddah tani kinni elle geytinna masakuy, toh catoh kinna saw kah nameti makkey, tama rakakela, 50 burahim kinni bahneh nima waytih bakami, akan kaadu keeni camaatele camballa sarafattani, keeni degina ferek takkemi, alhamdulillah hay, ummat addammay, asaako amarah manasibah heenimihi, nuhuru kaddatiyay, gadda geyah keeni kinnanu, Wami heglake, itin ceko wazaaratta kinkihi, yey unkac geyay, kullu wacdi, ni daagak soltana, umma ninnah tanini, alhamdulillah nuhuru kinnah nimi. Tamakkel kaadhac sugu ininnah yooboki makaaftooti. Itin ceko wazaaratta okkol geyakkinni ONG Wami edda kaadu ina tamakkel maaciddi acwa beenimi, salaf kaadu tonnah abakkinni raacelonumti abeenim. Toh kal Rabbi maysaddagakkinni kaadu tanimi iyye toh adcehi. Kimaalah tugaca iteke sancal rabte toh nilluk taamitti iya Taariix mureri Carab dhaago quwaak macanda kin rabtimi. To raba tonnah kaadu yubbeeni gamadala badal ta bulli kin taysabbi eddal taamitah yan maray faytatan mas'uuleni ka tacdiya farmu kin tatusaanamay teetih rabih yalli addunya taysa qarahay raayah yan bulah marah iman kaysa beddahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Tokkek caalam dhaago fan kin kaadu ina haashtennamuy caalam dhaago kaadu tonnah maggo dhaagitti eesini nabde fiirek tonnah Sacada to dhaago candiyat abar geetin tammahay. Yii, Kaamilo, Kamerun waqtayan dhaago kinina harakele tabennamuy tokkeli Kamerun rasulu ICG decsitahtan gurubto ebelelceehtan dhaagulu Boko Haram gaadilili. Saduh gersan gihlo kuddumaka Boko Haram gaadilih akku ko sugen gidiki bolatenim kinni warsaanamay. Tana masanatih addat kaadu gabcasan marake candiyat abak sugen ceebiki boolul murotom addah yenim kinni warsaanamay. Mango candi kaadu Boko Haram gaadileh loobo sugtiki gabayexeenim kinni kaaduna edde yemeetenimi. Tohuk kalah kaaduna caalam egla elle tesxeseetaninala Kamerun doolata sisik dinto araxat haana cusba siyaasay xooxasini kaaduna arax dhaksaanam kinni kaaduna keenik cambalaanama. Yeye Sacada, tohuk kalah Siiriya waqtah yan dhaago kinni kaaduna tanimi ye Siiriya kaadu tonnah kalah Afganistan waqtah yan dhaageni caalam dhaago tohuk kal maxa masusi? Ye tohullo tabe kalah Kaamilow, Turkiya waqtah yan dhaagul kinni tabennamuy Turkiya doolatih abbah yan Recep Tayyip Erdogana. Tayyip Erdogan ki Amerika doolatih fana diplomasi wadolo kadda sittin way kinni tanimi ye tohu taagah kaadu Erdogana sinni shicbi fuxal abeh yan yaabala Amerika ka xultah tanimi elektronike duyel sadush yan gixlenimih soolo ogorsuwaanam kinni usuk sinni lacadhak yesxesenta way Amerika laqco wadolu bahteh tanimik gadhaakay. Toh kaaduna Ankara ki Washington fanala kadda xuxakixe allenem kinni kaaduna yesxasinimi kinnihimay Turkiya doolata Amerika rasuku tamaatehtan duyay tawcihiya cakkoosonu kaaduna inkih gulgulufu kahyaninим kinni usun sinni lacadhak yesxasinimi. Toh kaya inilek tataka sugtenim caalam dhaaguste caalam dhaakadu ilah bari dhaagu kinu kamagit nikadi wadiri kaadu tanah yan dhaagun naguna pana mucuk dhacay mucuk kasoway. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.